Хъалъа, имам Гъази МухӀаммад, имам ХӀамзат, имам Шамил рукӀун ратанани, жакъаги руго гури нилъер церехъаби. Жакъаги нилъер муфти кӀудияв гъузул бакӀалда вугев чилъидал. Щай бегьилара нилъее гъузда хадурги рилълъун гьагъаз малъараб куцалъ гьабизе? Гьего куцалъ тӀарикъаталъул шайихзаби. Гьагъал чагӀац малъарабги гьабун нилъ чӀанани, нилъги гъолго чагӀигун цадахъ рахъине хьул буго гури, хириял диналъул вацал. Амма гьездехун мугъ банани, гъол нилъеца рицун ругел имамзабазде мугъ бараллъун рукӀинарищ нилъ? Нилъеда лъала гури гъузул рукӀарал гьагъал жидеда нухмалъи гьабулел рукӀарал рухӀиял шайихзабиги гьалги цохӀого линиялдасан рачӀине рукӀин. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, Аллагьас гьезул нух ккураллъун нилъ гьареги, гьаниб чӀараб хӀетӀе нужер алжаналда жаниб чӀезе хъван батаги, гьездасан баракат щолел агьлулъун Аллагьас нилъ гьареги. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.